Alright, my gengs, my boy, bale-bale deng kita Renaldi Gilbert. Bagaimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni baik-baik saja. Di video kali ini kita cuma mo hias ta pe dinding ini dengan foto-foto ya, Kang Il. Foto-foto. Foto-foto. Agar lebih menarik untuk dilihat. Menarik, ya. Kan sedangkan dia kosong, nyanda cat bagini, banyak orang bauni, ya kan? Jadi ini dinding ini kita nggak mau cat karena ini sudah sangat bersejarah, karena ini menemani kita dari nol. Dari nol. Dari nol subscriber sampai sekarang sudah 300 ribu berapa sto kita nggak tahu. Dari dinding besar ini kita boleh dapat subscriber banyak. Jadi, torang mau hias. Pertama, torang mau hias dengan legend dulu pertama, Bu. Mike Tyson. Torang mau taruh Mike Tyson di situ, legend di dunia tinju. Kedua, torang mau taruh ini dia, The Beatles, legend di dunia music, ya kan? Betul, Bang? Jangan dulu gantong, Igel. Kapan so gantong? Kedua, torang mo taru legend di dunia basketball, LeBron James. Ketiga, keberapa ini? Ketiga. Kampa. Kampa. Oh, kampa. Kampa, Freddie Mercury, legend di dunia music juga, band dari Inggris, Queen. Keempat, oh, legend juga ini di dunia music. Hah? Kelima. Kelima, Elvis Presley, ya kan? Ini di foto hitam putih, mana dia? Weh, balalah, oi. Bisa dilihat, pemirsa. Berikutnya, legend dunia basket juga. Rest in peace, Kobe Bryant. Alright. Dan yang terakhir, eh, belum, bukan yang terakhir itu. Dia ini legend. Legend. Bukan legend. Dorang pe muka, dorang ini pernah tinggal di rumah. Ini jo, baru pasang tapi muka sendiri. Legend. Hah? Mobile Legend. Mobile Legend. Ya. Berikut dia. Dan yang terakhir, ini yang paling jijik. Saudara-saudara, kita mo taru silver play button yang kita so dapa dari tahun lalu, so 1 tahun lebe, baru kita mo pajang. Yang penting boleh ta pampang nyata di sini kan, supaya memang jauh lebih menarik dinding yang tidak bercat ini ya. Karena memang torang nyanda mampu mo beli cat, betul kan? Kurang tahu. Dia kayaknya kalau mau tere nyanda, kurang mau atur di sini, itu baku-baku. Itu kuat ya. Ah, boleh. Boleh, Bu? Asli, Bu? Boleh. Berangkat. Bu. Aha. Aha. Oke, sudah mulai bagus dia. Gimana? Asli? Bagus, Pak? Bagus. Paku, Gel! Hengke! Oh, alright. Wih, memang orang mati samua, cuma ini yang masih hidup. Oke, next. Ukur hingkal tu. Aduh. Salah, salah, salah ukur ya. Dia ukur bagini. Dia ukur bagini. Oke. Salah ukur. Asli ini, Bu? Asli. Hah? Hah? Oh, dia Mister Bean. Tuh, suruh ke kanan dia. Ke kanan, eh? Iyo. Oh, coba lia kwa, miring, oh. Memang miring. Beda jauh deh, depe miring. Sesorong ka, tunggu, iya, kwa. Dua jari. Main dua jari. Dua jari, le. Osam. Rusak rumah. Rusak rumah? Rusak. Rusak? Iya, tuh, salah-salah. Belum cat kwa. Belum cat kwa. Ukur dulu bae-bae tu, ngampu. Aha. Tetap ada dia. Talalu ke atas tu foto itu. Shh, diam, diam. Diam. Hah? Agak miring. Ini seturung kanan. Betul ini. Asli. Asli. Oke, berikut. Berikut. Oh, you hear it. Radio Gaga. Sudah. Mana, Bu? Ih, dia yang kasih tanda, dia yang kasih tanda, mana, Po? Yang mana yang kurang? Di sini, sini. Sekarang torang mo babli dulu. Mo tambah bingkai. Dengan mo tambah foto. Doi so kurang begini, so nyanda doi torang. Torang so nyanda doi, doi so kurang berapa ini? 30.000, bagaimana dengan uang 30.000 ini kami dapat bisa Foto. mendapatkan empat foto dan empat bingkai ya? Tiga kali ampa, no? Tiga kali ampa ya. Coba, mari sama-sama. Ya, torang singgah makang dulu. Mana so habis? So habis. Ada dong. Ada? Torang singgah makang dulu ya kan, sambil menunggu. Oke, torang so bale ulang, tambah ulang poster-poster, bukan poster kok ini. Apa ini kira? Foto. Foto yang torang cetak, yang torang rangkai di dinding. Kali ini torang tambah ada sekitar satu, dua, tiga, empat, lima. Ada lima foto, lima foto yang torang beking. Pertama torang tambah ada satu. Nikola Tesla, ilmuwan terbaik sepanjang masa, my man. Alright, berikut ada, oh, Gus Dur, my man. Ya, Gus Dur presiden yang masa baktinya sangat singkat ya. Gus Dur gitu aja kok repot ya kan. Berikut ada Mr. Bean, my man. Ya kan, komedian yang jarang bicara tapi sangat lucu dengan tingkah lakunya ya, legend memang. Next ada musisi Bob Marley, ya kan, terbaik sepanjang masa. Balala boy. No woman no cry. Dum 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 dum. No woman no cry. Terakhir, tokoh di film namanya Jack Sparrow, diperankan oleh Johnny Depp. Johnny Depp is in the town, bitches. Ih, apa sih? Johnny Depp, my man, ya, terbaik. Wuhuhuhu. Ngoni lia, oh, do, do. Bersih memang. Johnny Depp. Dan sekarang mari kita torang so mo pasang semua ini. Tinggal mo cari dia pe posisi, apakah di sini, di sini kah, atau mo di sini kah, atau mo di sini kah. Terserah. Oke? Oh, my man. Man. Ya. Ah! Ih. Hampir jatuh. Mr. Bean telah terpasang ya di sini, Bapak Mr. Bean. Berikut Nikola Tesla. Nikola Tesla di sini. Mantap, Nikola Tesla. Berikut adalah Bob Marley. Atau di atas itu Tesla. No woman no cry. Tiririti. Ya, inilah semua, my gengs, my boys, sudah terpasang ya. Terima kasih banyak. Begitu juga, dadah.